Dati bypass road, ti barangay Pangil, Corimao, Ilocos Norte, Apo, daydaywen manen, dagiti turisata, dati na mga daydaywen detiket. Hindi man naman ti dati na nakamata report, manipod pa lang Apo, iti Corimao. IFM News. IFM News. IFM News. Impaka mo ni Kagawad Marisa Galzote iti barangay Pangil iti ili ti Corimao, Ilocos Norte nga dolatta dagiti Dumaydayo iti bypass iti nasa o nga ili. Kunana ati urayan dagiti turista ket tinapinda sa sunset iti Corimao kabayatan ti panangan dagiti turista iti lako da merienda. Imbatad ti Kagawad arinugyan da tinaglako iti Marso ket padpadaanan da ti tatapog ti Disyembre ket kitaen da no adu dagiti turista aswang bay iti nasa o lugar. Awan pa 1 year, sir. Kasi nag-start lang kami ti March. Kasi, sir, ado kami ti agpaspasya dito. Iso nga napanunutam mi ti naglako. No kaya tiyo apo, may kay dito mo yung padasan dito, bypass Pangil, Corimao, Ilocos Norte, nga kung kunada ta. Ado ti yung may sunset dito, apo. Iso ti kapintas da kan dito sunset, sir. Iso nga ado ti umumay nga kanay. Manam na mga inata Bermans kat adadun tupay iti umay dumayo iti Corimao, Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.